Cathy, PJ, congratulations. Dream come true talaga na kayo ang naging tadhana sa isa't isa. And tinuturing na namin kayong pamilya, isip na kapatid. So kami tuwang-tuwa na rin kami sa resulta ng inyong pagmamahalan. So wishing you all the best and many more kids to come. Okay, pamangkin ko na rin yan. So looking forward in 2014 to see each other, and yeah, we bond and we will celebrate again here once you will be back in Abu Dhabi. Congratulations once again. Hi Kat and PJ, congratulations, best wishes. Di ko kay baon sa konsultion, pero thank you sa tanan nga inyong gihatag namong kamaayo ni PJ. Dili ta kaila sa una, but imo ming gidawat as a whole nga ug unsa mi karon ug sa una wala kay daghang question sa pagtabang namo since gisabak ba nako si King hantod sa si King nagdako. Thank you and more blessings to come. Best wishes. Congratulations once again. Thank you. Okay na lang? Thank you. Okay na? Bitong Yes, ako stop.